Azul iẓiln, ass-ad asayes n Imanarn imudd s tmnaḍt n Tudɣa, bac ad nmsaggar d unaẓur d umedyaz Ḥmad Ben Ḥeddu Uɛecca. Amedyaz issentan tikli-ns s izlan d tmedyazin. Anaẓur Ḥmad Ben Ḥeddu Uɛecca issenta izemmim n tezlatin ɣ tesfifin ɣ 2013. Ass-ad rad narem ad d-nawi kra ɣ tikli n unaẓur amedyaz Uɛecca. Aḍfur ihiyyan. Ḥmed Ben Ḥeddu Uɛecca, igman ɣ tmnaḍin n Tudɣa, tama n Tinɣir. Yan sɣ inaẓurn ismun gr izlan d tezlatin. Issenta Ḥmed Uɛecca taẓuri sɣ usayes ɣ igdudn n uḥidus sɣ timẓi-ns. Izri ɣ tugt n warramn, alliɣ iwḍ ad ig amedyaz ittaran tidyazin, ikf tiyaḍ i inaẓurn yaḍnin. Immatti unaẓur Ḥmed Uɛecca s uzemmem n tezlatin-ns ɣ tesfifin. Mayad akk yujja-t ad ittussan gr tmesmunin d ugdud. Si Ḥmed Ben Ḥeddu, ittyassen s unaẓur Uɛecca, g lmenṭaqa n Tinɣir, neɣ d lmenṭaqa n Tudɣa s lxaṣ, d Tinɣir, neɣ d ljanub ccerqi, neɣ d asammer bṣifa ɛamma. Luliɣ g useggas n 1982, g iɣrem, neɣ d aḍewwar, neɣ d qasr Ayt Ɛecca, jamaɛat Tudɣa Lɛulya, iqlim Tinɣir. Bdiɣ cciɛr neɣ tamedyazt, neɣ tadyazt plutôt, seg 2002. Bḥukm yan gma, neɣ d yan gma axatar, nna ittekkan timeɣriwin-a d lefrawiḥ. Ar istmun ɣer tḥiḍir ɣ yiwen n gella, ar tlmadɣ, ar tasiɣ allun, neɣ d aynza, neɣ d igdem, kuyan d ma d as-ittini. Nekk ayen ikcem, ayen nni d aḥidus, xla ar tiriɣ ad tedduɣ nekkini iberdan-inu. Cku xaṭer ɣ leɛmer d nna, ur yadri ɣas, fiɛlan, llan isn ɣer nag nejmeɛ. Gnaɣ akk aḥidus ensemble, kulci akk nejmeɛ deg-s. Ṣafi, bduɣ ar istmun ɣer tḥiḍir ɣ yiwen n gella, alli kecmeɣ ayennaɣ meɛna bidun mɛhad aw ay tekwin fiɣ deg-s ixf-inu kafennan. Ḍart winna ḥawleɣ ar tnḍameɣ tidyazin, imkin ak nniɣ zwar tturatiya bidun imassen n uẓawan. Alli nra ddiɣ namẓ wahlin n uydud. Nḥawel nessekcem-asen aẓawan, nessekcem-asen wahlin lalat. Awal tizlit, ṣaraḥatan, tya s yukul, nniɣ-tt xef ma, taɣzi n leɛmer Rebbi, yas-nniɣ: Imma-nu a yemma Yuḥenna-nu, ay udem axatar g wul-inu, kemmin ay d aɣ-d-yurun, kemm ay d-yessegman, terbit-aɣ-d ula tuḥeld-iyi. Cufa-yi tiyit a yemma Ḥenna-nu, da ttasit ɣif-i aggat-n dima. Meqqar am ciɣ ddunit, ur am ruriɣ aḍu, ur as-neqdir ad t-nrar ɣ walu. Tizlit-ad tya ɣif lwalida-nu nnit, shaxṣiyan, ila ḥedd l'an, iɣenna-tt yan lfennan, ad as-tqeddmeɣ ttaḥiyya, lfennan Ssegawi Mḥemmed, si Tinɣir. Tamedyazt ig zwar bdiɣ s tmedyazt igan turatiya, igan jidd basiṭa, meɛna ur digs kciment lalat neɣ d imassen n uẓawan. Ḥawleɣ ma amkan, ka anaẓur, ad ḥawleɣ ad ṭṭfeɣ yat lfi'a taxatart g ljumhur. Ayenna ɣas ḥawleɣ ad skecmeɣ imassen n uẓawan g tmedyazt, walayenni qima lwazn neɣ d lmizan d rrasail tḍemment tabda tadyazt-inu. Wa ci zureɣ a bu tnbaṭ a bab n umur. Ci yin-as da bedduɣ i winna ra d-nini. Wa jati lxir a Ṛebbi ci yamin yuraw. Ur a ci ixfi ma yelli a bab n ṛṛay. Ci yin ay mi ssutreɣ is tra tidlati. Wa tyimaɣ lḥḍan-nun a Ṛebbi ma id-kkiɣ. Wa ǧa d awen-ixalfeɣ a nini ma id-nniɣ. Meqqar ur d-giɣ amedyaz ad t-iniɣ dima. Wa nga yam tin uxeyyaṭ ma d isellan. Leɛbarat ɣur-i ɛeddan isellan dati. Wenna yaɣ-d-yewḍen a yawi ma id-ira. Wenna yaɣ-d-yewḍen a yawi ma id-ira. Ttreɣ s wahli n ccuyux ila darajat annahu g lmerḥala ddirasiya, neɣ d lmerḥala ibtidaiya g lmasar ddirasi, laɣlabiya n talamid neɣ d iqriyen-inu, neɣ d imddukal-inu, da sfliden matalan laɣani cceɛbiya, laɣani ccababiya, illa ana lwaḥid nna da isfliden neɣ d nna ittisellin i tmedyazt seg ccuyux ixataren, nna ur nettu Ccix Zayd Ubejna g Uɣbalu n Kerdus, Ccix Mulay Ḥmed Uṭṭaher g Uturug, Ccix Ɛessu, Ccix Lisyur. Nnuɛ n ccjiɛ, nnuɛ n ccjiɛ, urǧun, meɛna, urǧun tḥaṣreɣ neɣ d urǧun skreɣ kra lɛaraqil, matalan, g lmasira-nsen, neɣ d as-iniɣ ayenna nna tggat ur, neɣ iga ḥurr g unaɣ-nnes, ad isker ayen as-iɛejben, isker ayen ira. Walḥemdullah, d lmawaḍiɛ nna yetnawal ur gin, meɛna kra lmawaḍiɛ ad daɣ, matalan, nna k-yesseḥcem, neɣ d nna, lḥemdullah, da yetnawal lmawaḍiɛ iḥlan, isawal xef unaɣ n tmazirt, matalan, lmacakil nna ttɛanan i tmazirt, neɣ d isawal xef tmeṭṭut, isawal xef lwalidin, isawal xef bezzaf. Ɣur-i liḥedd l'an aktar min 100 qasida mektuba, xas ur ta iktab neɣ d ur ta llint lwasail neɣ d imassen n masrat n tesgulu ɣas tyaran tikka n udlis. Imma ɣur-i dɣi aktar min 100 qasida mektuba, qasaid muṭewwala mewzuna. Meqqar akk nara nirir isefra iɛeddan, neqqim a nga yam lmadi winna zrinin, ad teslim i umedyaz irraẓen tiwan heyyan, wa lmizan gin-as d lmeɛna yaddasin. Maca nig nenna nga amedyaz isxeṣṣan, wa ccuruṭ berra n lmizan ula lmeɛna. Wa zwar-is wala bedda liman ad yili, nmad akk yiwi g wawal-ns afad iẓil. Wa tayaṭ wa tazdgi yeggul ad yisin. Wa tayaṭ wa tazdgi yeggul ad yisin. Isyal adris awan isefra yan gulun. Awal igwran ihemman labud ad yili. Awal igwran ihemman labud ad yili. Kuyan ad yisun uddur i wayaṭ dima. Illa lixtilaf n lmawaḍiɛ, bezzaf n lmawaḍiɛ, i nenna laɣraḍ cciɛriya llan kullu, walayenni da ittɣima yili yan lɛamud lfiqari nna xef tebnit lmasira cciɛriya, da ittɣima bda iga asasi. Ma t-igan ɣur-i nekkin, iga-t lmuɛanat, iga ra t-nini lmuɛanat n usammer. Ḥawleɣ ma amkan ad abda illa lɛamud lfiqari n cciɛr-inu nekkin neɣ tadyazt, ibna xef winna n ṣṣiraɛat, iga cwiya, iga ra nini, iṭṭerref s yan cciq igan ḥazin, yan cciq igan amal, lḥuzn, ḍar-as lamal ad ḥllunt lumur من طبيعة الحال. Tɛjeb nnaɣ n Ḥmad, timdyazin bzzaf. Acku da ttɛalajent bzzaf nnik n lmawaḍiɛ, meɛna yeḥlan. Nag nettafa ixfawen-nneɣ d lmacakil daɣ nettɛana nnik nekkni ayt tmazirt. La بالنسبة n tmeṭṭut, la argaz, la winna yeqqar, la winna igan lfennan nnik anaẓur, la bzzaf lmacakil. والحمد لله, illa ttaqeddum, illa ttaḥessun, yunna, الحمد لله, yedda s lquddam إن شاء الله. Ṭṭabiɛa, bilxuṣuṣ ɣur-nneɣ ljamaɛa n Tudɣa Lɛulya, neɣ Tinɣir, neɣ asif n Tedɣet, sul deg-s lḥayat, meqqar ur teffiɣ lḥayat awd yan udɣar, الحمد لله. Walayenni lḥayat rebṭeɣ-tt nekkin s waman, rebṭeɣ-tt s tizzizut, rebṭeɣ-tt s isaffen, imkinna tennit. Walayenni ayennaɣ yannit umallay nna d-iddan, neɣ d anebyi nna d-iddan s tmazirt-nneɣ, ay d-yannayn ḍḍahir, ay d-yannayn afella i tmazirt. Ur iɛub i tmazirt ad yissin lxabaya, neɣ d iḍersan, neɣ d iɣenca da illan ayensu. Ḥawleɣ nekkin ad t-ssekcmeɣ, acku ur ufiɣ ad t-ffreɣ. Bzzaf n ddrari, nag illa matalan Muṣṭafa Waɛdu, nag illa Yidir Librahimi, nag illa waɛli n inaẓuren, nna mi fkiɣ tizlatin, les guitaristes n ljanub ccerqi, laɣlabiya deg-sen fkiɣ-asen tizlatin. Lihtimam bilfenn, neɣ d lihtimam s tẓuri, g wasif n Tinɣir, neɣ d asif n Tedɣet, idrus, إلى درجة أنه da ittunɛat, neɣ da ittussi matalan unaẓur بأنه ur ɣur-s ccɣel, ur ɣur-s kra, ur ɣur-s kada. بعكس أنه مثلا أي مجتمع، أي مجتمع zund ṭṭebla, zund ṭṭebla llan deg-s iḍarren. Iga as-nekkes kra n uḍar, hatin ur ra teqqim.